Erki Varbola on ettevõtluse ja innovatsiooni sihtasutusest ja tema valgustab meid toetuste saamise tingimuste küsimuses. Väga oluline teema kohaliku ettevõtjale. Palun. Nii, tere kõigile. Mina Erki ja olen siis meie asutuses ettevõtlustoetuste valdkonna juht. Ja ütleme, et klikker on siin, ja. Aeg on seal. Just. Kuigi Tiit Riisal ütles, et ega meetme detailidest taha keegi teada, siis täna siiski mõned sõnad ma räägin sellest. Et ja samamoodi ka see, et ka need, et meie ülesanne ei olegi ta olla seal, et meil on see meede lahti ja siis unustame. Et meie ülesanne on olla ettevõtjal vastas aidata ettevõtjas sel teekonnal. Et kui on mõttes oma äri arendada, siis tulla rääkida sellest meiega ja vaatame koos, et kas õiglane üleminek võiks olla teil oma toetustega abiks. Ütlen veel ette ära, et siin on väga lühidalt aega meil, et kui teil on mingi mõte, mille kohta te tahate küsida ja või konsulteerida, siis alates kella ühest on kõigil võimalik meie inimestega konsulteerida. Eis laudade peal on lehed, kus te saate ennast kirja panna, et siis detailidest rääkida. Täna võib-olla siin detailide keskendu. Nii, vaatame, kust. Nii, ei olnud see. Nii, aga nüüd ma võtaks, kuidas see tagasi saab. Õigesse vaatesse. Nii, okei. Okay. Ivan tõi välja neljusesti eelarvet. Ma siis toon natuke detailsemalt, et millest ma täna räägin. Kolmest meetmest kiiresti. Suurinvesteeringud, VK-investeeringud ja teadusmahukus. Oluline on see, et mida siis sellest meetmest toetada ei saa, on ka see, et põlevkivisektoris põhimõtteliselt me räägime fossiilsete kütustega seotud tegevusaladest ja nendest aladest, mis on siis selle valdkonnaga väga lähedalt seotud. Et mis võimaldavad siis kas fossiilsed kütused täna kasutusel hoida või siis nende kasutus pikendada. Nii, aga suurprojektid, et kui Ivan ütles, et meid ei ole suunatud otsaselt suur ettevõtjatele, siis noh, täna, kui mõni ettevõtja soovib konkreetselt siin valdkonnas uut tootmist avada, noh, siis täna võimekus võib-olla ongi just suurtel suurem. Et projektid saavad olla kuni 3-aastased suunatud olemuselt investeeringuteks. Ja projektide ellu viimine siis tänasel hetkel kuni 26. aasta kevadini. Teeme täna selle tööd, et määrust muuta, et viia see natuke edasi see tähtaeg. Ja loomulikult, nagu ka ministerid ja erakondade esindajad siin ütlesid, et teeme täna ka selleks tööd, et see tähtaeg meetme mõttes ka oleks kaugemal, aga noh, selle eest ei vastuta enam meie. Ja konkreetselt infot detailides saate siis nendel linkidel, mis all on toodud. Mida me siis toetame nende meetmete raames? Et põhirõhk on põhivarainvesteeringutel. Et kas siis suurettevõtjatel selleks, et luua uus tootmisüksus või hakata täiesti uues valdkonnas tegutsema või lähedas valdkonnas, väikestel siis on võimalik ka enda tootmisvõimsus suurendada. Ehk täna mul on mingi kitsas koht, ma ei suuda nii palju materjali läbi lasta, kui vaja on, siis on mul võimalik oma tootmist laiendada ka väike, kui mul on väike. Ja sinna juurde siis toetavad tegevust ka, et kui on selle tegevuskäigus vaja teha mingit arendustegevust või on vaja näiteks elektriliitumist või seda suurendada, siis kas sellised tegevused on võimalikud. Ja kui palju aga kuna iga meetmega tuleb kaasa ka see, et mida oodatakse, et siis selle meetme üheks eesmärgiks on see, et loodaks kõrgema lisandväärtuse ka töökohti. Ehk et neid töökohti, kus makstakse suuremat palka, et need töökohad loogsa suuremat väärtust. Ja millele me muidugi peame ka kindlasti tähelepanu pöörama,
et nii meie teenused kui ka ettevõtjate tooted teenused oleksid siis ka sotsiaalselt vastutustundlikud. Et see on siis see Eesti 2035 kontekst, et me teeme neid teenused selliselt, et keegi ei tunneks ennast on selle halvasti, et kõigil oleks võimalik seal osaleda. Ja kuna me räägime siin väga palju sellest rohekokkuleppest, siis need investeeringud, mida me toetame, peavad olema ka puhtamad kui senised. Et siis on ka oluline, et kui me investeeringud teeme, siis need hinnangud ja koostame, et kas need tõendamine, et need investeeringud, mida me teeme, on täna puhtamad siis, et kui senised tegevused. Ja toetuse suurust ka, ehk et suurprojektide puhul me räägime tegelikult nagu kolmest arvestusest, ehk et me peame looma vähemalt 5 töökohta, siis sõltuvad projekti suur, töökohale planeeritavast palgatasemest võib see toetus olla 1 töökohta 100-200 000. Kui me teeme alla 55 miljonis investeeringus, saame toetust, võime toetust taotleda sõltuvalt ettevõtte suurusest kuni 10 miljonit ja üle 55 miljonis investeeringu puhul siis on siis arvutuslikult investeeringu suurusest võib see toetus ulatuda üle 20 miljoni juba. Ja siis sõltuvalt ettevõtte suurusest. Et, noh, suures pildis võib arvestada sellega, et kui ma olen suure ettevõtte, siis ma saan toetust kuni 25%, kui ma olen väike ettevõtte 45%. Ja kui seal on siis arendustegevus, siis mingite tegevuste saab suurema toetust. Sarnane eesmärk siis, aga natuke lihtsam, et Ida-Viru väikse ja keskmissuurus ettevõtte investeeringud, projektide elluviimise tähtaeg praegu siis 26. aasta augustis, suunatud sarnastele sektoritele, aga ootus on natukene madalam. Ehk et põhimõtteliselt me räägime sellest, et saategi planeerida ettevõtte laienemist. Et kui sellega kaasneb ka näiteks mingi tootearendustegevus ja protsessiarendustegevus, siis on väga, väga hea. Ja samamoodi ootused, tooteprotsessi innovatsioon investeeringu kaasneb ja sotsiaalsed näitajad, et oluline, et teenused, mida arendatakse, oleks siis kõigil kätte saadavad. Nii, natuke tagasi. Nii, ja siin on toetus natukene väiksem, et kuni 500 000, aga samas siin ei ole ka nõuet sellele, et peaks uusi töökohti looma. Et kui töökohti loodakse, on positiivne, aga oluline on see, et pigem on see suunatud töökohte säilitamisele. Ja lõpuks siis, millele Ivan tähelepanu juhtis, on siis sellised tegevused, mis siis nõuavad natuke rohkem mõttemist ja võib-olla ka koostööd ülikoolidega. Et need sektorid, mainis juba, et näiteks toiduainete tööstus või biotehnoloogia, samamoodi põlevkivi keemia, kui tuleb mingid muid väljundeid kui ahjuajamine. Et sellised kõik asjad on kõik lubatud. Kui me räägime siis arendustegevustest, siis see voor on täna küll sulgunud, aga tõenäoliselt me avame selle varsti uuesti. Ja pilootaristu siis me täna teame, seal on jooksev taotlemine ja nagu Jan ütles, et huvilisi on natuke rohkem kui raha, et siis ongi võimalik kogusta eelarvepotti ja vajadusel ümber jagada. Ja mida me siis toetame teadusmahukate tegevuste puhul? Me räägime siis uuringutest. Esimene samm on see, et kui me täna tean näiteks, et mingi asi laboris töötab, siis aga ei pruugi, ma ei tea seda, kas ta seal ka katseklaasist väljast töötab, saan seda proovida. Saan oma tooteid viia sellisele tasemele, kus ma saan juba teha nende katsetusi ja kas nad on tehniliselt vastavad nii nagu vaja on. Saan teha eeluuringuid, ehk et kas üldse sellise arenduse planeerimine või tegemine oleks äriliselt tasuv. Saan oma arenduse käigus saadud teadmist kaitsta
ja siis on ka nii-öelda suured projektid, mis on nii-öelda seotud Euroopast tuleva nii-öelda ideedega, ehk et täna näiteks me osaleme riigina vesiniku tehnoloogiate nii-öelda programmides, ehk et näiteks, aga tulevikus on plaan riigil ka osaleda teistes programmides. Ja kui ma täna juba tean, et mul see tehnoloogia töötab ka laboris ja võib-olla ka seal natuke suuremas mastaabis, aga samas tööstuslikul tasemel võivad protsessid väga palju erineda, et siis on mul võimalik luua ka siia mingi väike tehas, et proovid ära, kuidas selline protsess võiks olla rakendatav siis tegelikult suurte tehnoloogilistel seadmetel. Ehk et ma saan soetada ka selleks seadmeid, selleks seda keskkonna infrastruktuuri siis projekteerida ja samuti ka siis tuua sinna kommunikatsioonid juurde, et oleks siis ka tagatud selline varustuskindlus. Nii, aga suures pildis ma jooksin selle teemad läbi, et me, kuidas me siis ka mõõdame samamoodi põhinäitajad, et mida kui palju, et teenused jälle samamoodi peaks olema kättesaadavad kõigile. Suur taristuprojektidel tuleb hinnata ka seda, et kindlasti ei kahjasta ümbritsevat keskkonda ja toetused siis arendustegevustele kuni 2 miljonit ja taristuprojektidele siis kuni 5 miljonit projekti kohta. Nii. Aitäh, Erki Varbola. Kas on Erki Varbolale küsimusi saalist? Palun. Mikrofon. Да, Андрей Скалов, фирма Инфотекирписистом. Переводится, да, все это. Эрки, мы обращались в программу для поддержки малых предприятий, и там специалист, и нам показалось, что он один, который обрабатывает первичный запрос. Вот, планируете ли вы увеличить количество специалистов? Потому что очевидно, что один человек, он не успевает все обработать. И на один вопрос мы просто не получили ответ. Спасибо. Я. Ma tänan küsimuse eest ja kui selline mure tekib, et te ei saa vastust, siis jah, et kirjutage eliste uuesti. Täna meil on juba ressurssi rohkem, et täna on selle meetme eest vastutamas 2 inimest, et kes saavad vajadusel nõustada, aga samuti me alati soovitame pöörduda ka meil kas või siia kohalik esindaja poole Ida-Viru ettevõtluskeskusesse, kes oskab meil nõustada. Samamoodi ka meil juba täna kliendihaldurid suudavad nõustada sellel teemadel. Aga jah, et kui on tõesti küsimus, et ei tule vastust kohe, siis julustan kas või helistama. Et helistage üle ja saame seda vastu kiiresti lahendatud. Vene keeles saab ettevõtja abi teilt? Püüame, jah. Et üks inimene oskab vene keelt programmi tingimust rääkida ja meil kliendihaldurid oskavad ka nõustada vene keeles. Еще вопросы, Бейл, Кюзимси? Фамилию назвать? Как имя? Марис Лехтпу. Эдуард Ленок, у вас не возникла мысли построить заводик, послушав доклад? Секундочку, сейчас. Только коротко. Коротко. Вопрос, конечно, не по адресу. Я просто на примере своем скажу, в двух словах. Минимальная доля кредита, которую выдает этот переход, 50 тысяч евро. Да? Последние измененные доли самофинансирования 75-50%. Кто-нибудь считал, как это происходит? Давайте посчитаю вам. 2 секунды, быстро. 55, мне нужно 50 тысяч, хорошо, давайте, 50 тысяч. 75% должен сам найти, правильно? 39 тысяч. Вы даете 13 тысяч. Что мне нужно сделать так, чтобы получить всего лишь 13 тысяч при наличии у себя 39? У меня нет их, представьте, да, например. Ну, нет человека денег. Что он делает? Он делает заклад в свою недвижимость. При сегодняшнем евриборе эта недвижимость у нас так нары стоит копейки. Не дают кредит, отказ. Я иду в Кредекс, да, как запасной вариант. В Кредекс я иду еще, чтобы получить ту долю финансирования, которую вы требуете, 55%. Это тот вопрос, который вот и к тому, кто программу составлял, и к предыдущему докладчику.
И получается в итоге что? В сухом остатке. Чтобы получить эти 50 тысяч, я должен найти 39. Сначала их найти, заплатить за то, что я хочу сделать, купить. Потом вы должны 12 добавить. И вы еще подумайте, посмотрите, в принципе, и дадите. Отправив меня в кредит, если у меня последние штаны снимут. Какой здесь тогда резон в конкретика в доле самофинансирования 55%. Насколько я помню, Иван уже тут четвертую встречу проводит. Все говорим, говорим, все красиво, все зарплату получают. Только мы сидим и смотрим, когда эти деньги будут. Почему изменили долю самофинансирования? Раньше я циферку эту помню, фотографировал, 40% было. Сейчас 55-70. Все, такой вопрос конкретный. Ну, спасибо. Оскате комментировать это? Kas selles on teie süü üldse või on poliitikud süüdi kõiges? Põhimõtteliselt toetuse protsenti ei määra meie, vaid seda määravad riigiabi reeglid. Selge küll, aga kas te ise näete, et see toetuse protsent on õiglane või ebaõiglane? Ebaõiglaselt näiteks omasolus on suur. Õiglane üleminek, ebaõiglane oma finansseering. Ja siin me võime seda vaielda, et, aga ma olen alati öelnud seda, et kui nüüd väike ettevõtjana sul on vajalik investeering, et mida sul on vaja teha ja sa saad sellele 45% alle indlust, siis see on nagu väga suur võit. Et, ja tõenäoliselt seda 55% oma finansseeringut ei ole vaja kõike korraga, vaid saabki teha seda jupi kaupa, et ostate näiteks ühe seadme ära, esitate meile aruande, saate osa rahast tagasi ja lähete etapi kaupa. Aitäh, Erki Vrabola!